Hello everybody. How would you say, yeah, you know what, don't bother, like let it go. In Thai we would say ช่าง ช่าง The longer word of it is ช่างมัน Man means it, so let it go. So ช่าง ช่าง ไม่ care แล้ว I don't care about it anymore. ช่างมัน ช่างมัน let, or you know what, you can be rude and actually you use man for like a thing, but if you use it for people, actually you're pretty rude. You're calling a person it. So ช่างมัน ช่างมัน What if you say ช่างหัว hate ช่างหัวมัน you know, like don't like fucking care about it anymore. หัว it's the bad word that you add in there. So if you want to be really rude, you can add the หัว. So say ช่างหัวมัน ช่างหัวมันละ ช่างหัวมันละ ฉันไม่แคร์ ฉันไม่แคร์แล้ว Very good. Try to use it. You can use chang, you can use changman, but if you want to really be rude, although I recommend you not to, you can use it. Okay, thank you very much. See ya.